Jadi Allah tetap kito puji, baa sajo kaadaan awak. Sabarek-barek musibah ka awak, Pak, alun sabarek musibah karambia lai. Ha. Karambia kan arai babungkuih jo kalupak, batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Kok sampai badan jadi mumbang, alah tantu jadi karambia? Alun lai, nyo bae ditupai, jatuah ketek badan. Sampai badan jadi karambia, malang nasib karambia ko, bia mudo, bia masak, nyo ambiak dek urang, nyo jatuahan se ka bawah, ndak pernah nyo loro jo tali. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai nyo kalua dek urang dari luluak gaca tu, lai, pi nyo sulo jo basi runciang. Tingga tampuruang se lai. Dibawo badan ka ateh rumah, kok lai ka disimpan dalam mari, tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, dibawo badan ka dapua, dilakak jo pungguang ladiang. Lai ado maduahnyo? Nyo saba se. Sudah tu nyo kukua lo dek urang jo kukuran motor listrik. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Sudah tu nyo rameh jo aia angek, nyo jarang di tungku, nyo agiah lado, nyo agiah sipadeh, nyo agiah langkueh, nyo agiah daun asam, nyo agiah kunyik. Baiko nyo masuakan dagiang, nyo masuakan ayam. Co itu marasainyo karambia, lah masak gulai tu. Gulai a bamasak, Bu? A kecek ibu dah mamasak ko, gulai ayam. Lai tasabuik karambia. Pado inyo nan marubah keadaan. Ya kan? Masak randang, a buek, Bu? Randang, lai tasabuik karambia. Marasai sajak dari arai nan dapek namo ayam jo dagiang. Acu itu musibah datang ka karambia. Pi ndak pernah maupek. Ah, kalau ndak talok di kito baco alhamdulillah dapek musibah, Pak, baco se innalillah. Tu nomor duo tu, Pak. Innalillah ko ruponyo nomor duo. Ya kan? A nan nomor duo tu se dibaco, Pak, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Kalau kito baco inna lillahi wa inna ilaihi dengan dapek musibah, Allah basalawat ka awak dan mambukakan pintu rahmat. Sudah tu alai, nyo giring ka jalan petunjuk. Jadi, urang dapek musibah maucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, pasti masuak sarugo. Karano nyo dibimbiang dek Allah manampuah jalan Allah tu.